La découverte des bons plans gourmands de Hiroshima continue. Les Passepots s'aventurent dans une boutique de bonbons pleine de nostalgie. Elle déniche aussi un secret surprenant, des ramen ultra extra. Ensuite, Aipon et Anya partent à la découverte de Kagurazaka, un quartier débordant de charme en plein cœur de Tokyo. C'est parti pour un nouvel épisode de Japan in Motion. Attention please パスポです。よろしくお願いします。はい、今回もですね、広島の美味しい絶品グルメを食べ尽くしたいと思います。例のくじ引きがあるので、じゃあこれお、じゃじゃん、お菓子。いいね、お菓子いいの引いたじゃないの。やったーAipon et Miyo Miyo foncent à l'ouest d'Hiroshima où se trouve Marina Hop, un centre commercial bien connu des habitants de la ville. On y trouve en particulier la boutique Omoide Yokocho Kodikobi qui a beaucoup de succès auprès des familles avec des enfants. わー、すごい。これめっちゃボリボリ食べてた。いろんな種類。Cette boutique propose des sucreries bon marché qui rappellent de bons souvenirs aux Japonais. En effet, nombreux sont ceux qui en mangeaient quand ils étaient petits. Et il y en a près de 500 sortes différentes. Les jeunes filles vont essayer de retrouver les confiseries de leur enfance. あ、これカルパス。あ、カルパス。これ食べてた。これをね、うん。チーズと一緒にこうやって2つで混ぜて。こうやって食べた。あ、食べてた。 Voici ce que mangeait Miyo Miyo quand elle était petite. Des petites saucisses sèches appelées kalpas. Elle les dégustait même avec du fromage. これね、これ食べてた。うまい。あ、うまい。あ、これは落書きっこ。やってたんだ。絵を描くのがめっちゃ楽しくて。Quant à Aipon, voilà la confiserie qui lui rappelle des souvenirs. Les rakugaki ko. Mais comment ça se mange? じゃあちょっとやってみるね、久々に。いきまーす。うわ、結構めっちゃ出る。出ちゃった。結構出るね。 Avant de déguster ces petites galettes, il faut d'abord dessiner dessus. できたー。ほい。はい。じゃーん。パスポ。そう、私これをね、こうサンドして食べてた。ペレ食べてた。じゃあ水飴、こんな味だったね。そうだ。 En plus de tout cela, on retrouve aussi du slime. Ce fluide gluant est apparu en 1978. Il a remporté un franc succès, tout comme cette petite toupie qui se retourne pendant qu'elle tourne. Ces jouets pleins de nostalgie rappellent de bons souvenirs à tous les Japonais. こんなに買ったことないよ。カゴいっぱいだよ。 Nostalgiques, nos deux amis ont littéralement dévalisé le magasin. Combien vont leur coûter toutes ces confiseries? ありがとうございます。はい。3693円です。3693円。 Cette boutique permettra aux nostalgiques de retrouver les bonbons de leur enfance. Attention à ne pas faire trop de folie. Nos deux amis ne tardent pas à découvrir un autre endroit qui attire leur attention. お？ふれあい水族館だって。水族館だ。水族館なんだ。行ってみましょうよ。こんにちは。うわー、すごい水槽が。え、すごい。カニー。 Les deux idoles sont accueillis par des crabes géants. Cet endroit permet de découvrir et de caresser des animaux pour le moins originaux. C'est d'ailleurs le cas de celui-ci. Il s'agit d'une variété de requins des profondeurs. Il est même possible de le toucher. この子も触って大丈夫？あ、大丈夫です。はい。本当？あ、あったかい。鼻先から目の上撫でると目を閉じます。あ、かわいい。なんか気持ちよさそうにしてる。 Elles ne sont pas au bout de leur surprise.
お尻のおでかっ腹の辺出てる黄色っぽいの、あれ卵なんです。これはいこれですか？はいこれ卵？はい。 Si vous avez de la chance, vous pourrez peut-être voir vous aussi un œuf de requin. En tout cas, il a vraiment une drôle de forme. 触れる卵？どうなの？あ、硬いわ。あ、硬い？あ、すごい守られ硬い。てんだね。すっごい硬い。プラスチックみたいだよ。すごい。これ別名人魚のお財布とも言われてる。人魚のお財布。可愛すぎる。おしゃれ。 Il est aussi possible de toucher des nautiles, véritables fossiles vivants, ainsi que des langoustes japonaises. ペンギンもいる。どこ？あ、ほら。こっち見てる。すごい。こっち見てる。やん、かわいい。こんな間近で見たの初めてかも。すごいすごい。 Il s'agit d'un manchot du Cap, originaire d'Afrique du Sud. Ce nouveau pensionnaire vient tout juste d'arriver dans ce magasin. 餌やりもね、一日数名様限定でさせてもらってるんで。限定。はい。餌やりしたい。あ、でも餌あげたい。ペンギンちゃん。あ、来た来た。あ、来たね。来たね。来たよね。はいはい。あ、食べた。嬉しい。勢いいいじゃない。丸飲みってすごいね。やっぱかわいい普通に水族館とか行ってもやっぱ水槽の中とかで触れ合え触れ合えないもんもんね。楽しいよね。うん嬉しい。 Dans cet endroit sont regroupés des animaux un peu bizarres, mais aussi des animaux plus mignons. はい、それでは続いて何を食べに行くか決めましょう。じゃあ行きましょうかね。みおちゃん聞いてください。どうしようかな。ちょっとね、これにしようかな。小麦粉だ。美味しそう。やったー。集まります。 Les Passepots vont tester la cuisine du Matsuba, un restaurant au centre d'Hiroshima qui propose des ramen originales à base de porc ou tonkotsu. Si les ramen de ce restaurant sont si prisés des amateurs, c'est parce qu'elles ont une particularité. Sans plus attendre, elles passent leur commande. はい、どうぞ。お待たせしました。すごい。あー、来た。おー、すごい。ありがとうございます。ありがとうございます。あ、すごい。美味しそう。 Il s'agit de ramen kurodama, le plat le plus servi dans ce restaurant. Son bouillon à base de porc a reposé pendant 3 jours et possède un goût si prononcé qu'il fait le bonheur de tous. いただきます。うん、美味しい。美味しい。美味しいです。これ広島豚骨ですよね。一応豚骨ですね。すごい豚骨ラーメ純粋な。ン。なんか少しなんか変わった豚骨だっていうのを聞いてたんですけど、そちらのはい。黒い玉がありますね。これですかね。それをレンゲの上で崩しながら食べる。 Voici les fameuses kurodama, les boulettes noires qui ont donné leur nom à ces ramen, une création originale de ce restaurant. Suivant les conseils du chef, les filles dégustent les boulettes en les faisant fondre dans le bouillon. めっちゃ美味しい。なんか濃くなりますね。濃厚。スープがガラッと変わりますね。変わるんで。こういうラーメンってなんて言うんですかね。味変ラーメン。味変ラーメン。すごい新しい。すごい味が変わるから。 Ce qui fait la popularité des ramen de Matsuba, ce sont ces boulettes. Le goût de ces ramen d'un nouveau genre change au fur et à mesure qu'on les déguste. Tiens, au fait, quels ingrédients entrent dans la préparation de ces boulettes? 黒豚のミンチに炭を練り込んである。炭、あ、だから黒いんだ。すごい教えてくれないかと思ったから。企業秘密って言われてたから。ね、めっちゃ嬉しい。炭の正体は教えられない。あ、そういうことなんですね。ここにね。だけど炭を練り込んでなるほど。 Le chef leur montre aussi le bouillon, auquel ce restaurant attache une importance toute particulière. ある。見ますあ、か。これですか？おー、すごい湯気が沿ってる。すごいめっちゃ煮立ってる。これをどんどん煮落としてって、はいでそれをさらに冷蔵庫で寝かしたものがはい。
じゃあそっちにあげますね。あ、これがこれになるってことですか？そうです。おお、なんだなんだ。なります固まってる。プリンみたいな。こんな風になっちゃうの？どうなっちゃってるのこれ？めっちゃ凝縮されてるってことですよね。コラーゲンの塊。コラーゲンの塊。よかったらちょっとこのまま食べてみましょう。よかったらじゃあちょっとどうぞよかったら iPhone キャプテン譲りますよ。コラーゲンじゃあいただきます。無味です。無味でした。臭みとかもなんもないです。本当にこれが油とタレと合わさってさっきのあスープになる。そうなんだ。ーちなみにお兄さん今後の夢とかあるんですか？やっぱりこの味を海外に持っていきたい。ちなみにどこに持っていきたいですか？目指せパリ。あーいいですね。パリに行っちゃうかもですよ皆さん。じゃあ私たちもパリに食べに。そうパリに取材に来ていただいて。やったー楽しみです。頑張ってください。頑張りますごちそうさまでした。せーの、アテンションプリーズパスポです。はい、ノーゲームノーライフ全オタクの味方パスポキャプテン白担当アイポンことネギシアイです。はい、パスポの最年少紫担当アニャこと玉井アンナです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日私たちが来たのはですね、外国人観光客のがたくさん訪れるという神楽坂に来ております。イエーイもうなんかさっきねちらほら見えましたね、外国人の方も。はい。 Deux membres des Passpos se baladent dans le quartier de Kagorazaka. Bien que situé en plein cœur de Tokyo, c'est un endroit calme, loin du tumulte habituel de la mégapole. Il a su garder son atmosphère d'autrefois et constitue un lieu touristique très prisé des étrangers. なんかここ、うん最もフランス人がうんよく来るっていう場所らしいのよ。あ、日本でってこと？知らんけどおよお、すごい。く。だからその秘密を探ろうと思って。はい。そして今ここに来ております。はい。毘沙門天。ね、晴れてよかったね。そうだね。 Elle se dirige tout d'abord vers le temple Senkoku, un endroit incontournable de Kagorazaka. Surnommé Bisha Mountain, ce temple est très apprécié des gens de la région depuis l'époque Edo. Avant de partir à la découverte du quartier de Kagorazaka, un petit moment de recueillement s'impose. Si ce n'est pas indiscret, quel vœu vous avez fait les filles? パスポがちゃんと健康にツアーを回れますようにとお願いしました。はい。アンはこれ言っていいのかな。アンはなんかジャパンイモーションがパスポとずっと一緒に続きますようにとお願いしました。イエーイ。いや、そんなそれは2番目にお願いしました。そうそうそう、嘘です。しないですよ。いや、ジャパンイモーションさんとずっとできるよね。それいいですね。ありがとう。 Il est temps pour nos deux amis de partir à la découverte du quartier. すごいね。まだそんなお昼にもなってないが人がそうだね。たくさんいます。でもなんかいっぱいいるけど落ち着いてていいね。曲がってみる？曲がってみる？ Si vous venez à Kagorazaka, il est conseillé d'éviter les grandes artères et de privilégier la découverte des petites ruelles du quartier. なんかここから急に。でもあと着物の人もいる。ね、なんかめっちゃ日本っぽいところ。ちょっと行ってみる？すごい。わあ、すごい。わあ、続いてる。すご
ごいよ。 On retrouve partout dans Kagurazaka ce genre de petites ruelles pavées. わあ、階段だ。なんか京都みたいだね。あ、本当？京都っぽい？京都こういう道がある。すごい。これはちょっとわからないね、初めて来たねえ。穴場があるんだね。人。うん、ちょっと通るを何かしら右に入ってみてみんな。曲がってみよう。すごいよ。あ、すごい、なんか干してあるよ。なんか違う世界みたい。マットレスですね。日本の。うわ。すごい、何？おお、出てきた出てきた。なんかなんか En retombant sur une grande rue, elles découvrent une boutique qui attire leur attention. 和を感じますね。ちょっと入ってみる？あ、いい匂いする。 Il s'agit du magasin de parfums Tsubakiya. Celui-ci est spécialisé dans les essences naturelles de parfums venues de tout le Japon. De nombreux touristes s'y pressent pour y acheter de l'encens et d'autres produits parfumés en souvenir. なんか日本ならではのお香とかってありますか？あ、気になる。皆さんなんかお香とお線香って言葉でこう分けちゃってるんですけど、本来は同じなんですよ。そうなんだ。はい、お香っていうかお線香はもう本来香木で白檀と、それからこの沈む香っていう人香の2種類しかないんですよ。あ、そうなんですね。知らなかった。でその香木に生薬、要するに漢方的なものを混ぜて、それぞれの会社が独自の味を出してるんですけど。Il existe deux sortes d'encens japonais. Le santal, à la senteur radieuse, et le bois d'agar, aux senteurs apaisantes. だから使い分けていただくとお客様とかご自分がちょっとリラックス、する時は白檀でもいいし、お休みの前読書とか、静かになりたい時はその沈む香の人香使い分け。すごい。そうさっきからすごい気になってたんですよ。なんか千と千尋のに出てきそうな。 Sur ce présentoir à l'aspect un peu vieillot, on trouve des essences de parfum issues de la pharmacopée chinoise qu'on mélange pour créer des parfums. イメージ的にはなんか派手なセンスの匂いがありますけど、でも全然違うんですよ、香木だと。あ、すごい。確かにセンスの匂いが。センスね、ついてますよね。すごい。すごい。じゃあそれぞれ全然匂いが違うんですか？そうですね。不思議。 On peut aussi acheter dans cette boutique des petits souvenirs typiquement japonais, comme des petits sachets imprégnés de parfum à mettre dans les armoires, des étuis à mouchoirs, des bougies japonaises ou encore du papier japonais. これは嬉しいね。めっちゃ綺麗。今ちょうど梅の時期で。なんかお着物みたいですね。そうですね。和柄。この前成人式やったんですけど、こういうのがたくさんあってすごい。綺麗。 On dirait qu'Aipon, après avoir bien réfléchi, va craquer pour des étuis à mouchoirs au motif japonais. いや、なんか親戚の方にあげようかなと思って、おばあちゃんとか買います。 La jeune fille a acheté des souvenirs pour sa grand-mère. Profitant d'un moment d'inattention de l'équipe, nos deux amis se sont dirigés vers une boutique qu'elles ont repérée. 何やってるんですか？ちょっと今やめてください。プライベートなんですね。プライベート。 Cette fois-ci, ce sont des énormes nikuman, des brioches de viande à la vapeur, qu'elles achètent là aussi à leurs propres frais. いいね。やばい。あかん。めっちゃ美味しそう。 Nos deux amis sont ravis de leur balade à Kagurazaka. あかんなこれ。ちょっと。 Elles poursuivent leur découverte du quartier tout en savourant leur nikuman.
まあこれ食べたから次はあれだね。甘いもんも食べたくなるね。デザートだね次は完全に。完全に。 Nos deux gourmandes viennent de renifler quelque chose d'alléchant. あれれれれ。甘いものの予感。およよよよ。すごいめっちゃあるじゃん。ちょっと行ってみまっか。いやこれ行くよね。これ行ってみまっか。入りましょう。甘いものは別腹です。 Nos deux amis n'écoutent que leur ventre et on oublie complètement le tournage. ございます。さあまだかな。 Elles se sont installées dans la boutique Kinuzen, qui propose des spécialités sucrées typiquement japonaises. Qu'ont-elles donc commandé? あわぜんざいです。はいすいません。はいありがとうございます。わあすごい。 Anya a pris un bavarois au thé vert surmonté d'une montagne de crème. Quant à Aipon, elle a commandé un awazenzai, une purée aux haricots rouges et au millet. いただきま。いただきますわあ私からじゃあいけますね。すごいねあったかい。あ柔らかい。あすごいもっちりしてるね。いただきます。どう？おはぎをあったかくした感じですかね。すごい美味しい。いただきます。 Alors, et ce bavarois au thé vert? どうババロは。素敵な味だよ。 Nos deux amis de Passepo sont rassasiés après ces pâtisseries. Elles retournent se balader dans les ruelles de Kagorazaka. Quelles nouvelles rencontres vont-elles encore bien faire? Hein? Mais où vont-elles? Hé! Revenez! Revenez! あの日の夜から動かない強い気持ちはあの日思い描いていた理想の世界も曖昧に感じていた自分